Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A pausanna lianpi hangin phat ciat un. Khai le ute naute, tuni-in ah biakpiakna hunte i kipat ma-in ah khatvei i theihsa mah bangin ah i siapa Sia Thuampi in ah Pasian hi gelsakna le Pasian hi panpihna tawh, zan-in ah mate lukhu nelkai gualzawhna hong ngah in ah tuni-in ah ei pawlpite in ah hih lai panin ah khatvei tua Pasian piak lungdamna gualzawhnate hangin ah, lungdam kohpihna ahi zongin ah pahtawina khat pia nuam i hih manin ah tuni-in ah a lamdang takin ah mate i vaihawm ngei loh le i hun hih danin ah i neih ngei loh hun khat a nei khawm ding i hih manin ah, tua dingin ah khatvei a kizawn hi hang. Khai le a masa in ah hih pahtawina cih pen ei leitung lam panin ah i lungdampihna lahna hi a, ei lam panin ah i piak theih ahih leh i lungdampihna hih ciangah i lahna bek hi ahi zongin ah Pasian in ah ama tungah ama kammal sinin ah gualzawhna lianpite a ngahna hangin ah a tapa nuntaknate a lamdang takin ah a beisa hun sangin ah a thukzaw a zaizaw le a kicingzaw in hong zatsak ngiat nadingin ah a diakdiakin ah khatvei, i vekpi in ah mate, siapa ading ahi zongin ah, lungdam kohna le thupha piakna thungetna nei ni in ah tua khit teh i hunte a banin ah a paito hi ni. Hih lai-ah a diakdiakin ah tuni-in ah i theihsa mah bangin ah Sia, Reverend mate Zom Tuang zong eite tawh hong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah hampha hi hang. Ama tungtawn panin ah zong denteh, Pasian thu manpha ahi zongin ah, kha ankuang nekna nekkhawm hawmna sungah zong aman tavuan hong la ding a, tuni-in ah nang le kei mai-ah hih lai-ah Sia Thuampi pahtawina huang sungah zong amah zong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hih bangah hong vaihawmsak, hih bangah hong gelsak Pa Pasian in minthanna pahtawina tang henla, tuni a hong kikhawm mimal kim khat ciat in ah gualzawhna sang pen tawh gualzawhna ngah i sanggampa adingin ah i lungsim khempeuh tawh khatvei thungetsakna le thupha piakna ei dinmun panin ah mate thungetsak in ah tua khit ciangin ah i hunte khatvei a paito, a zomto suak hi ni. I vekpi in ah thupha piakna thungetsakna nei masa ni. Hallelujah. Oh, Topa lungdam ung Topa. Na tate Topa thupha nong pia a, a diakdiakin Topa nangmah phatna Topa pahtawinate a Topa. Oh, a diakdiakin Topa tuni-in nangmah adingin Topa lungsim takpi tawh Topa na semin Topa nangma kammalte, na thusuk tampi takte Topa sinin Topa nangma thu sungah Topa hanciamin Topa a kalsuan na tapa, oh, Sia Thuampi nuntaknate thupha nong piaksak a, oh, tuni-in Topa, oh, kum 1 le Topa kha 8 sung tawntung nangma thu le la a sinnate ah nangma adingin a kipiakkhiatnate ah Topa gualzawhna thuphate hong piaksak in, oh, cidamna thahatna nong piaksak man Pa na tungah thu kong ko hi. Oh, Topa na tapa nuntaknate thupha hong piaksak ta in, oh, a masuan a maban ah Topa, oh, nangma adingin tai tampi a tai zo semsem, nangma thu sungah Topa thahatna, vangliatna, gualzawhna a ngah semsem na tapa hisak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, a masuan a maban ah Topa, oh, nangma adingah nasepna ah a beisa hun sangin Topa a tangzai zaw le Topa a kicing zaw in Topa nangma nasep theih ding Topa lukhu nelkai, oh, gualzawhnate Topa nong ngahsak manin Pa na tungah thu kong ko hi. Oh, na tapa nuntaknate thupha hong piaksak ngiat ta in, a lamdang nangma ompihnate Topa tuni pan a kipanin Topa a thukzaw a zaizaw in Topa na tapa nuntakna panin ah Topa hong mukhiasak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, na tapa nuntaknate kum 1 le kha 8 sung tawntung nangma thu le la a sinnate ah haksatna lungkhamna tampi tak tuakin, a gim a tawl hun tampi tak omin, a buaina tampi takte kawmkal ah nangma ading nangma thusin nadingin a hunte tampi tak hong piakhia in, a sepnate ah Topa gualzawhna sang pen Topa nong ngahsak manin Pa na tungah thu kong ko hi. Hih ciangah a makaih Topa nangma na hih manin na tapa nuntakna tuni ciang hih tan ciang bek hi loin mailamah a sangzaw a kicingzaw thupha tawh hong vungvung ngiat ta in, a muk a kam thupha hong piaksak ngiat ta in. A sinna thu na late ama ading bek hi loin Topa, o pawlpi mite ading, sanggam u le naute adingin Topa, a kicing zaw in a hawmkhia thei semsem na tapa suaksak ngiat ta in. Hih ciangah gualzawhna nong piaksak manin na tungah lungdam thu ko in, na tapa nuntaknate nangma khut siangtho muan a suk kong ap uh ciangin sihna pan a thokik ka Topa Jesu khat bek min siangtho suangin thu ngenin nangmah tungah kong ap uh a vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen. Khai le mipite i vekin ah tuni in ah, tun ah ko teng bel hih lai-ah hong ding lai nung in ah mate, mipite i vekin ah tuni i gensa i pulaksa mah bangin ah i pawlpi sungah hih bangin ah gualzawhna pahtawina khat i ngah ciangin ah pawlpi in zong kilungdampih tek a, mipi in zong kilungdampih tek a, ahi zongin ah zan in ah nasepna gam ahihna tawh a phual ah mate a pha thei lo, a pai thei lo zong mi tampi tak kiom hi mah ta se leh pawlkhat va kipai in ah hua lai-ah a phual mahmah va sik in ah a lungdamte innkuan bangkua tawh i siapa tawh zong va lungdam khawm thei uh nga, tuni in ah hih lai-ah a thak in ah ama hangin ah lungdamna Pasian i pahtawina khatvei i vekpi in khutbetna pia ngeingai dih ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Hih ciangah Pasian thu le la sinna gualzawhna hong piaksak Pasian in a masuan a maban ah mailam ah tampi tak a sin toh lai ding thu le late ah zong gualzawhna sang pen tawh a gualzo tawntung dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le tun ah a pawlpi lam panin ah lungdampihna mate lai-ip piakna nei nuam i hih manin ah upate om thei hi om hia? Hei, upa Pa Lian in ah mate, Pa Tul Lian in ah pawlpi aitang in ah lungdampihna lai-ip hong piaksak nading ah Jesu min tawh a sam hi hang e. Ei, lungdam ei. Laksam mah bangin ah hih pen pawlpi sum pan a cihta kai kei zongin ah i lungdampihna i lahna in ah i piakkhiat sum le pai ahih manin mimal kim khat ciat hua lai-ah pha zo lo bek tham lo in ah hih lai-ah tuni in ah zong kikhawm thei lo pawlpi mi tampi tak om mah ta se leng pawlpi mibup aitang in ah lungdam hong ko hi, hong pahtawi hi. Siate mate, sia thuampite innkuan in ah nung na sansak ding uh ci-in ah zahtakna lianpi tawh theihsak in ah hong thum hi ung cih tua a thak in ah lungdam hong ko ung e. Khai le tun ah i gen ding i pulak ding tampi tak zong om in ah i hunte zong tampi tak mang bei tawh ahih manin ah tun ah hih a siapa tung pan ahi zongin ah a gen nop mate hun om leh amah hun themkhat a sau lo mate, la a sak nop leh zong, Pasian a pahtawi nop leh zong ama thu, ama hun themkhat a pia in ah ama hun a lak sungin ah ei a dang teng mate tusuk phot in ah tua khit ciang a thak in ah ama hun piak khit ciang i hunte a ban in ah zom to kik ni maw. In a masa pen in ah hih bang hun hoih hun pha, hun siat kawmkal panin ah hun hoih hun pha hong pia hong zangsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni in hong kikhawm mimal kim, hia siapa ahi zongin ah sia siamahte khempeuh le pawlpi mimal kim tungah nakpi takin lungdam ing cih a masa in hong gen nuam ing. Tuni in hih bangin ah pawlpi in ah kei hong en leu cin pahtawi tak het lo ahi zongin ah Pasian na zahtakna uh tawh hih bangin hong pahtawi in, zani mahmah in zong pawlpi aitang mah in paklim ci penpen mate tuni a kong tawi hong pia in, tua lo WM lam pan ahi zongin hong vaihawm in, mimal panin ah a phual hong pai thei siapate innkuan ahi zongin, Evan Hau Khai ahi zongin cih bangin ah a tuamtuam ah zanin hi leh zong ka u ka nau ka beh ka phungte mah, ka nite uh zong hong kihel thei in ah amaute tungah zong nakpi takin lungdam ngiat hi ing. Pawlpi mi hong pai zo lote tungah zong a kibangin lungdam hong ko ngiat hi ing ci-in ah ko inn sung pan mate, Sia Noihte inn sung pan lungdam hong ko ngiat hi ung. Tua hi in ah a diakin ah bang hang hiam cih leh hih bangin ah lungdamna pawi sungah pen khangluite cih dan le papi tapa uh cih danin nopna dahna i tuah ciang i nu i pate mah Lungdamna dahna tua ciangin ah i nu i pate kiphawk hi. Ka pianna nu hoih kei hang. Nu Sian Nu Phawk mahmah hi. Kei a dingin ah a hangin ka kha nu khat hi in ah. Zan in kote tawh lakhawm Zion Nu Niang tawh zan in ah lakhawm hi uh. Nu Sian zong leitung ah hong dampih lai hileh lungdam mahmah ding hi ci-in ah tampi tak ngaihsun kha ing. A diakin bang hangin lungdam ka hiam cih leh, zan in hong inn ah gen ing. Ka ute kiangah gen ing. Ka pu ka pa khang panin a om ngei lo. Kei khangah Pasian in leitung pilna ahih leh mi ban zo keng, phamawh kei. Ahi zongin ka thungetna bang hiam cih leh, leitung pilna siamna kizong thei kisin thei hi. Topa aw, kha pilna nangma kiang pan lo buang leitung pilna in lei thei lo, kizong thei lo ahih manin, kha pilna hong pia in ci-in ah ka thungetna le ka ki-apna hi. Pasian in kei khangah khang tangthu hong laih in, ka khang sisan hong laih ahih manin tua Topa min ka phat hi. Zan in ah Celat ah ka u uh, ka Pa Thang uh, ka u in ah gen in, kei i pianna pu hi leh ka pu pen dawisa pu ci-in zan in hong gen a, ka pu pen dawi a na thoih zel hi in ah, ka khuamual khawng uh ah zong a na pai zelzel mi khat hi in, ka pa'n a nuntak lai-in hong genpih thei zel hi in ah, na pu tawh ko gammual ah pai in ah dawi thoih cih dan hi in, ak limci, vok limci kipua in ah inn kitun ngam lo ahih manin, daikiu ah kinusia in tua khawng panin ah inn a omte i deihsak kigen in ah an ne in ah kipai hi ci-in ah, ka pu i khang khawng zong ka pa'n themthem hong gen thei a. Ahi zongin Pasian in ah kei thahtang thuciamna le kei hanciamna tawh kikhel zo lo ding, Topa'n 2016 November kha in Kha Siangtho vangin ah ka nuntakna hong khel in, tua kipanin ka khang tangthu hong laih ahih man tuni-in ah note mai-ah kum khat le kha guk kha giat sung bang Topa'n ama kammal zom tungtawnin ah FEBC Bible College tungtawnin ah gualzawhna zanin hong lasak ahih manin ah tua tungah zong Topa min ka phat semsem hi. Tua bek tham loin ah ka innkuanpih Sia Noihte nuta tungah zong lungdam ngiat hi ing. A hangin pen zomtu pen ei innkuan tawh nau tawh kihita ahih manin, amau nuta in zong khat veivei ciangin haksatna damlohna om thei mah ta se leh, zomtutna tungtawnin ah zong hong nawngkaisak het lo, a hi thei tantanin ah Sia Noih nu'n zong tha hong pia in, Sia Noih nu ei le bel amau nidangin ah ci mai ni, Mandalay ah Sia Kam Haute kiangah zong amau a kum nga banga na kah hi in, amau kah le kei kah zia pen kibang lo. Amau bel a phual ah om ngiat hi in, kei a pen zom tungtawn ahih manin ah, tua khit tak ciangin ah tu tunga Far East Bible College pen thupi ka sakna ah, nidangin zong Sia Piangpiang hong ci thei in amau i kahna ah, U Thuam aw, hong kah in, Kawl lai tawh Mangpau zong hi ci-in ah ken bang tawh dawng ka hiam cih leh, Mangpau Kawl lai zong bel sinsin toh thei hi, ahi zongin ka lunglut pen ahih leh ei Zokam ei lai ngiat tawh Pasian kammal pen thuktakin sin nuam zaw ing. Pasian in hong hopih ciangin Mangkam, Hebru pau, Greek pau cih tawh hi lo zaw a, ei i theih kammal mah tawh hong hopih in i sungah hong teng zaw hi teh, ei lai kammal ngiat tawh ken hong hanciam phot ning, tua khit tak teh Kawl lai ahi zong Mang laite damin ah hong kalsuan ning ci-in ah ka dawn mah bangin tu tungin ko Far East Bible College tungah zan ni-in ah diploma ngah mi guk om in, tua lo certificate pen mi 51 pha hi ung a, hih tungtangah pen thumanpha tampi tak om in, ei lai ngiat sitset tawh hong kihilh hi in, i tel kei leh zong kidong kik thei. Tua khit tak ciang ka siate mahmah zong thupi sa in, zan ni-in ah hong kihel leh online pan a ngai na om uh a leh manpha mahmah hi. Hong hilh ka siaute pen mi maimai loin doctor vive uh hi a, amau tung panin ah thumanpha, ka subject sung uh a kihel lo pen amau i sinkhiat doctor, PD, PDH ahi zongin ah amau i sinsa thu pen hong sinpih uh pen za ah 30 bang kihel in um ing. Tua khit tak ciang Doctor Mung bang hileh pen aman original lai ci-in ah Hebrew lai zong pen hong sinpih in. Hello. Hebrew lai pen taklam pana kikui hi ci ciat sen ah, en pen i veilam pana kikui phei, Hebrew cianga pen taklam pana veilam ah pai cih dan hi in. Tua zah sen ah amau i doctor level sen dongin ah hong hilh uh tam mahmah ahih manin ah kei a dingin zong manpha maw, manpha in tu tunga hih Lai Siangtho sangkahna sungah zong tampi tak kei nuntakna zong ka kikhelna zong om. Tua khit tak nidangin ah pen i cih danin Lai Siangtho kah lo i ciangin a phone bang dan ahi tam maw cih zong a tampi tak om in ah, innkuan nuntak zia, ko a pen siaten zong gengen khong lo in ah, hi thei leh luku nelkai a manpha hi lo zaw in, i sinkhiat tho kammal pen i takin a zuih ding, kuhtuih le tuih thupi zaw hi ci-in ka siate un ah zong hong hanthawn tangtang in, tua mah bangin za a za ka zuih zawh pah kei in Pasian in kei nuntakna zong tampi tak hong khel ahih man tua in ah zong lungdam ngiat hi ing. Tua in lai munah zong a pawlpi mite khangnote zong kah ding hi hang, kisik om vet lo hi. A boihte a bangte a thupi hi lo zaw in, a Pasian kammal mahmah ei sungah hong nungta in en i zak pen hampha hi zaw hi hang. Leitung lam panin ah tua leng zong sangkah kah buang bang hangin boih beek kisam ci thei mah ni. Tua i boih i bate in ah hong saupi hong tun hi lo zaw in, i zate in hi lo zaw in ah Pasian hong piak kammal, ama i humop kammalte manpha ahih manin, tuate hangin ah i nuntakna hong kikhelsak leh mite khelsak ahih manin ah tua hangin ah manpha sa ing. Nungin ah dimtai aina khat in ah hong dong citciat in zong lungdam peuhmah ing. Kawl lai tawh kah nuam zaw ing sia aw ci-in ah, tua leh hih lai munah na lut in ah register na na bawl in ci-in na na gen ing. Tua in ah khangnote in ah i hih theih leh hanciam in kah ni. Ahi zongin na lunglut kei leh kah kei zaw in tawntun lo ding hi teh. A hangin kha khat sung hi ziau loin, kal khat peuh hi loin a kum a pai hi mawk ahih ciangin ah hih lai munah zong haksatna tampi tak om maw. Tua ahih manin ah ahi zongin a lunglut ngiungeute mah zong Pasian mitsuan in ah kahto ding hi hang, kahkhawm ding hi hang ci-in ah tua zong hong zawn pahpah nuam ing. Tua in ah lungdam ing, nakpi takin lungdam ing. Tuni in ah a zahtak huai sia siamahte zong pawlpi mi tungah nakpi takin lungdam ing. Hih bangin hong pahtawinate ka muh ciangin ah kei ngiat zong lungdam bek tham loin i biak Pasian zong lungdam ding hi ci-in ah ka khitui hong mualtuang lua mahmah ahih manin ah lungdam mahmah hi ing. A neu pen pan lian pen dong nakpi takin lungdam ngiat hi ing ci-in ah zong hong gen phapha ing. Tua in ah tu-in ah Pasian in hun le masak a le zing ciang a kipan in ah diploma zop ding sawm ka hih manin ah hih ciang Topa'n gualzawhna hong piak banah no tengin thungetpihna zong pen kitangsam mahmah ding ka hih manin hong hanciampih unla, thungetna ahi zongin ah hong phawkpih lai un ci-in ah tua ken kei lam pan hong gen hi ning. Tua teng thugenna hi henla, kimkim le deih no zong ding unla, mipi zong dingin ah la khat